press conference kehang ponlong nangkachetongdun BJP Mondol Committee President Singnar Tangho, Mongol Sing Terang Town Committee Chairman, BJYM President, Mondol Secretary, lapen Senior Leader Tarjen Terang, pen chenglok kadokave dak kachetong, kadokave Chingkhon akorte ingjir atum an. Lasi pini nelitum ladak tongsekot pen nelitum press conference hang nangkok alamthe ke lahenlo. Lasi neli lamthe jaiji aphrang aphrang neli pherangke abitung atum aphanta neli akero piparpiklo. Alangtum nelitum kepha ateng pen nelitum along nangkachetongdun thek apot. Lasi pini nelitum jasemet pet nelitum labangso press conference kepadun nangkok alamthe ke lahenlo. Je kedamtang Election Chief Commissioner of India ahin pen delimitation aputhak alangli paklang ponlo. Assam delimitation along itum Karbi Anglong district angbong itum Bokajan LA ta ilitum Howraghat LA along parlu pondet pu alamthe aputhak dak pangdak ponlo. Lasi laso aputhak nelitum ke-un-an an keklem pon dolo. Sita chun un-edetlo. Sitame laso aputhak kadokave lang tarlip pameka ke lapen ke kopi kosonsi ke-un-e ma, laso alamthe aputhak klardak alam chinine ako lone, mate keningje chenam lone, sita nelitum akorte Anderson Teron alangli ahin pen pherangke amei aphansi ilitum Duarbagori MAC mate Education in charge EM Sir Richard Tokbi alangliphan akoi kepi pon aputhak nelitum pini lamklar kepi aphansi nelitum dak chingrumlo. Alamthe ke lahenlo. Alangli penang an ladak akoi kepi pon do delimitation aputhak. Je Richard Tokbi klemdun thekthedet. Alangli keklemdun thekthe pen ajok EM arpu pen che-o nangji. Lapen alangliphan sai tiki rong laso arpu klem thekthe te pu anta alangliphan labangso kapenem pon do. Neli kipuji abang ke lahenlo. Aja non public representative rat elected member lason amonit aphan ke lason mane alamthe pen alangliphan pupidak si kemeji pusonsi neli ahin pen kematha pon. Thik ase, kechun ponpe, kele ponpe dolo. Sitame kechun ponpe, kele ponpe mukha ke pini Sir Richard Tokbi EM alangli det le adai kedo kalilo. Ba alangli det le keklem un-e chot pu alam kalilo. Lake angdengpi a leaders pen penang an atum keklem dam pachun un-e abangke bangphutin along tame ke-un-e adim abangke arpu dolo. Sitame nelitum ahin pen klem pangcheng ponlo lapen EM Sir Richard Tokbi nelitum aphan kapinkhat pon atengsi nelitum labangso asai deng ponlo. Nelitum labangso delimitation notice keklang loge loge nelitum ladak Dolamara along tame Mojadar Huri Terang alangli ahin pen dak mei hangsi Dolamara KCS office alongsi nelitum dak chingvai ponlo. Dolamara along leaders an nelitum chingrumlo. Lasi ilitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM along dam nangji, EM along ta dam nangji pu nelitum cheparaisi. Laso ateng pen nelitum dak local MAC mate EM Sir Richard alongsi nelitum dam aphranglo. Alangli nelitum aphan nangjaponsi CEM along ta damlo. CEM tame nangchechakdunlo. Un-an ke nangbor-idunpo pu. Lapen laso aphi ako nelitum vangthusi nelitum Bokajan Civil SDO along ta nelitum nangvurlo. Dak ta nelitum memorandum pikanglo. Ako pithu nelitum vangthu pen nelitum ako MLA Doctor Numal Momin aphan ta nelitum phone pen chingkisi Guwahati le vangji ne pusi nelitum party a president aphan nelitum toisi hadak labangso lo pali damlo. MLA ta nelitum aphan nangpinkhatdunlo, EM ta nelitum aphan nangpinkhatdunlo, je dak mo hearing dolo tangte dak public dunnon, lapen itum pen ta un-an ke nangbor-idunpo pusi alanglitum ta nangchechakdunlo. Alongsi nelitum aphan nanghanglo. Lason nangkehang ahut nelitum ladak ke okor BJP party pen chot le kedun pu kali. Ladak nelitum along public a-leader, nelitum along Dolamara senior leader, mate Karbi Cultural Society a-kongchunbang Robinson Rongphar pen chenglok, dak media cell atum ta nelitum along nangdunlo. Lapen nelitum combine si damlo nelitum. Party Dolamara leader nelitum mane party chibupe pensi nelitum damlo. Pen hadak nelitum penang an alam nelitum keningjedun an ke nelitum, itum akorte Robinson Rongphar pen tame hadak un-an ke ningjedunlo. Lapen kopipi si nangtum akesiksak ma pu nelitum aphan arjulo, laso ateng pen nelitum hadak pudunlo. Nelitum chot alam kali, Dolamara issue alam ke kaprek kaprek a-party atum ta nangningje pidun. Pini choro nai, APHLC atum ta nangningje pidun, Congress atum ta ningje, Dolamara keduk kesung alam ke nangningje pidun. Lasi pini dak nelitum keklem kli pu kali, klemlo. Lapen kadokave kedam kevang pen chenglok kecho kejun kadokave dak angton khorcha ta EM sir Richard Tokbi alanglisi nelitum aphan nangrapdunlo. Lapen alangli angsong level kejun kini an ke alangli klemlo. Tebon setame aphi abang ke kopulang, kopai kelangno asonlo, akam abang ke nangchun chedar asonlo. Aphi ilitum aphan ke Howraghat si final lo pusonsi a-list nangklangdetlo. A-list ke final kali ne kalang ne lake chinine, seta pini media a-through pen abang ke final pusonsi nelitum dak theklonglo. Sitame ladak nelitum labangso delimitation aputhak ke Howraghat si final pe dovekpo pu alam abang nelitum dak media along karjulong loge loge ke nelitum ako inut banghini pen chelangsi local MAC aphan nelitum ako chingki amphilo, EM sir Richard Tokbi aphan. Lasi isi hini alam nelitum kachiningri kang do, je jongsi Howraghat LA along pen itum aphan dak Bokajan van un-elo pulo tangte, public akenang nai akam ke revenue office lo. Lasi lo revenue office abang ke non longle patta ke-en pen chenglok kadokave mane caste certificate kaulai ba PRC kaulai pen chenglok kadokave kenangji an ke ARO office pensi public atum kenang nai le ke lahelo. Apotsi laso office abang ke netum aphan nangterek piri non pusi CEM sir aphan netum choningri damlo. Lasi CEM sir nangkroilo laso alamthe aputhak. Nangkroisi je Howraghat LA le nangtum purilok pusitame lake only vote kejoksi MLA aphansi jokchotpo. Baki kini akam an abang ke dak Silonijan ARO office lapen Bokajan SDO office si chunponpo pu abangsi CEM nangchechakdunlo. Lapen laso alamthe abang ke ahoklo. Silonijan circle office ta netum arjulo. Je la abang ke koson ma non kedo laso atengsi dopo. Pulotangte ilitum la-an akesung ret kali. Kali mati. Kalang. Don atum. Athe itum rat atum kenangji nai abang ke ilitum revenue office. Revenue office apotsi ilitum ke revenue office ke ap colony atum dam un-e lasonsi penang public atum abang ke kematha kesung dolo he. Tebon sitame non abang ke revenue office ke ilitum aphan nangterek pipilo. Lake daksi nangbi pivekpo. Ba non kedotang adim si padothepo pusi. Lake EM sir lapen CEM sir ta netum aphan nangpudunlo. Lasi lalo pulotangte itum kopulang. Upai si avelo. Ako lake delimitation aputhak ke ako Richard Tokbi inutvet le aphan le akoi kepire nai la kali. Richard Tokbi inutvet le keklem undet akam ta kali. Ba Richard Tokbi kapinkhat pen le laso delimitation aputhak ke Howraghat kepondet lapu kali. Lake bang kopi kopuson pen lone bang state policy, central policy. Athe lake election commissioner, chief commissioner of India alangli ahin pensi labangso alamthe abang ke kepaklang. Lake pini sir Richard aphan itum ta klemlo. Athe Dolamara along ta okor BJP atum le dochot kali mati. Dolamara along ke pini Howraghat kedamjui ke dolo BJP a-workers atum le kesung chot la kali mati. Apotsi chinilo, laso apotsi pini APHLC atum ta klemlo latum ta. Latum ta J I Kathar klemlo. Congress atum ta klemlo. Seta un-edetlo. Sa ate ke un-edetlo pute lake kopilang, pini laso apot ajoinesi pini sir Richard aphan itum pinrem re nangkoma. Ako Richard Tokbi henlo ake-ap anai. Nang Richard Tokbi nang kheti klem rong pu. Alangliphan si koi ra nangpo ma? Apu alam vangve ladak. Lasi lahai abangke ilitum chibuji siroi nangji. Apotsi pini Richard Tokbi aphan je la-an akoi kipi, je pini kaprek development alam sabi alangli aphuthak penang an pulo. Ahok lo, alangli kedamtang ningkan pho ke KDF independent pen pulo, EM ta ave klem un-edetlo. Sitame klemlo. Monit atum, bai atum Dolamara arat atum ta ilitum labangso alam nang chini nam nai. Je alangli keklemkle akam si lakha chot. Keklem akam pi pulo lakha kedia. Keklem akam ta lakha thale. Doctor Numal Momin aphan punon. Richard Tokbi punon. Keklem akam ta do mati. Keklemkle akam an lakha chot pulo tangte lake ahok lo. Keklem akam an ke lake pini pipjoilo. Pini sob atum ta thekpronglo ladak. Pini ladak ilitum adunghet. Dak cultural office along tame. Cultural office ta dolo. Lapen ke dak open stage ta dolo. Ajat party atum dak si meeting dobomlo. Lapen hadak festival kelun kekan adim ta open gallery ta dolo. Ladak la Dolamara town angbong ta solar light pakarbong abanglo. Hospital ta Borbheta, Borbheta pu ekdom monit atum kedam kesiksak, kevang kesiksak ko-an kesung. Dolamara vandetlo no? Anke Dolamara vandet ta angbong along doctor ave, nurse ave pusi ekdom monit atum hangjo hanghai. A hospital vandet mathang ta ave pu. Borbheta along ingkir dam chek. Parok atum pen ko-an kechebohong nang. Nelitum leader atum an. Tovar nangrangkha chekchak. Dolamara chor cheleng longle ponta. Na, nangpasiksak dolo. Di. Sitame pini doctor bang thom thom dak jo. Kalima. Doctor bang thom non dak. Hadak bang thom ma doctor dak si vanglaplo. Nurse don dak si vanglaplo. Medicine don dak si vanglaplo. Non pini itum dak Borbheta along bi doctor hospital ta itum dak si vandetlo. Lasi keklem akam, keklemtang akam ta hisap tha he. Lakha tha. Keklemkle akam lakha ra chokche. Hospital ke si kelang ke chelang, monit apran kabusai nangji ahormu lahelo, monit ta kenang nailo. Lata ilitum adung si nangvanpidetlo. Oh, lapen ako ilitum along lo kacharli. Osomar atum aphan lo kacharli. Ahok lo, Malaysia High School provincialize pi thekthelang. Nelitum ta kroilo. Provincialize kori aphan itum bor-ipiklo. EM sir ta bor-ipiklo. Sitame provincialize kori aphan ajahak a-norms nangji. Malaysia High School ningkan phli pho aphrang pen ladak result mane dak reputation henopik. Athe lak result mane koson result percentage henopik an. Laso ajoine pusi ekdom down an damjuilo, amatsi laso apot abangke non si klembomlang. Tebonsetame non next list ke dak Malaysia High School ta dodunpo. Sita laso aphrang aphrang osomar atum ke lo kacharli jokplotji aphan dak bagan along setame non higher secondary non kimpo, dak contractor, bagan pen longle pilo, lata itum MLA Momin sir pen Sir Richard Tokbi, alangtum si klemlo, alangtum si dak longle ta nanglanglo, bagan sor longle pilo. Dak ta ke bagan along setame kado-an osomar si charli longpo dak ke, khei alam vangvelo dak ke, dhorom alam vangvelo. Lapen hadak Lokhimon Ashram adung along Netaji Subhash Chandra Bose lake Howraghat LA pensi vanlo. Dorsing Ronghang pen chingki chethansi dak vanlo. Ako hadak ta Howraghat pusi toktan mati di. Howraghat LA pensi vanlo dak. KGBV school. Dak non ke Malaysia alongsi temporary dak teaching koribom. Non dak building non tender elo. Dak Dolamara thana adung along non bahare building kimpo. Lason thaksi alanglitum non dak kene along ta Diring along setame lason thaksi ako level school hadak ta non mane tender elo hadak ta non klembomlo. Lason thaksi keklemtang akam ta ilitum along dolo. School mukha, dolong mukha, dolong non Bronson Ghat along Dadhora asor kacheleng kesiksak nei, lapen langroi angbong ajak keding nei, hiri lahelo, ajam keding nei lahelo. Hadak non tender elo. Contractor pu non nangklemlo, non soil test vang-etlo, ajat vang-etlo. Athe lahai akam ke klemji aphan ke contractor atum ta apor nangji. Pina tumi tumi dik ladak tender lo, pina dik amatsi laso adolong nangtangdet nangji le pu kali. Tang-etlo lahai akam ta. Non, ya. Dadhora along model hospital. Arnisi asi nijok kisi um, si kesom lang. Dipluso Dadhora atum nelitum. Langber an kevang kasiksak doji pusi haladak non Dadhora Model Hospital ta foundation korilo. Ansi ilitum Deputy Speaker Doctor Numal Momin, ilitum EM sir Richard Tokbi, lapen EM Medical in charge Surjya Rongphar, alangtum si vanglo hadak. Public ta chetongdunlo. Klemlo ke ante lahai ta. Klemklepin, klemklepin pu. Keklem akam ta alangtum hisap nangji. Non school, Sir Richard Tokbi Education EM kedo loge lege, non ahok lo tema, alang konlo EM kedotang. Alang EM kedo ke financial year ke alangli 1 year avelang. Non ta penang an monit atum ke EM nong long ta lok phi ta klemkle pu. Are apor nangji lahai ke. Politics along ke lahai ke government along ke apor nangji. Alang non EM, education EM non 1 year 3 months avelang non ta. La kecho loge lege non konlo school building, Malasi High School, high school provincialize damdelang. Sitame hadak examination hall kemelo, bahari building, langdamoi nanglitum. Kalima? Kalang. Kemelo hadak examination hall bahari, kethe so kali. 100 by 60 foot, la-an kethe. School building non kimbomlo, haladak. Malasi ME School, boundary wall non selam bomlo, toilet selam etlo, kitchen selam etlo. Non ningkan isi avelang le kopusi alangli ta keklem pachetang unpo. PO pensi alangli ta klempo. Kadokave aphan ta. Sakuri, ahok lo tema. Kaprek kaprek a-department along sakuri kelongdun komlang. Ta alangli ta bor-idun bomlo. Seta education department. Education department non ta, mane, sekai sisi tangka khoros ripinsi non ta Dolamara along lok ta bang throksi nerkep asakuri long-etlo. Primary teacher la ta regular post. Contractual kali. Benedict Rongpi, Bilison Ronghang pen chenglok, Manai Rongpipi pen chenglok, na, komat ma yong kadokave, Clinton. Clinton pen chenglok penang alason thaksi bang throksi nerkep monit Dolamara along non ma sakuri long. La ta, mane, contractual kali la ta. Regular post. Regular post bonta akai isi alongsi alangtum ke sakuri ta establish tanglo. Laso si chengpon bomlo. Lapen arjulong lahai atum sekai isi tangka pinang ne. Khoros ripin penang atum lahai sakuri ta melonglo. La non TET kepi atum non ta dolang. Penang an atum matha ke TET kepass pusi kelong. Kali, TET ke isi certificate chot. TET ke lake isi appointment letter kali. Athe non tame TET kepass atum ke bang suri isi sose a-post ke bang pharo hini vet. Laso angbong si selection mama aphansi pinangji ma. Ita laso angbong tame itum Sir Richard Tokbi abang ke nemethang amosi long nangji pusi Dolamara along ta dak tangka khoros nangnepin pensi appointment letter pachotlok. Non pini sakuri kelong atum alang tha. Soron Sing Phangcho atum aphan arjutha. Benedict Rongpi atum aphan arjutha. Sekai isi tangka khoros ripin pensi ladak sakuri longlo. Tangte alangliphan pini ilitum akoi piret mo ba. Alangli kechipudak ke, ne keklem pachetang un-elang. Seta alangli ningkan pho angbong si alangli planning lo. Alangli bor-ilo, non tame. Pen dak Richard Tokbi EM keman loge loge, Dolamara along Cultural Society kebi atum aphan pen chenglok. Arjutha cultural kachari atum aphan. A to Z Sir Richard Tokbi si ladak tangka kekhoros dun, dak si alangli si methang culture kachinghon ajoine alangli ta un-an cherapdunlo. Tangte ante alangli pini itum aphan, alangliphan itum akoi piret nangpo ma. Lasi lason kali don atum.